Thik age. Te je do bekkun Changma. To aja gorong bekkun je hom besi olode hobor pei ei freelancing-or bepare. Jai hok, mui olode prai mor 6 bojor experience olode tomar loi share gurim, ebong ki mui 6 bojore hi hi olode obiggota orjon gojjong, sini olode tomar loi share gurim, ebong step by step guri olode mui tomare sigei dim, mane sothik advice di dim. Asole hi gora pore ei success obar sele marketplace-ot ba ei freelancing ei jibonot ai. Te mui olode ekko uddog nejeyonge, mui judi honobar sopol oi thange oi, ba mui olode hi Changmandi olode mui hamani sigei dim. Puro olode Ramatte hara suri ba Bandarban ok, mui iyen ekkan nije nije olode decision luyong, te olode mor personally yo olode hi hoi YouTube channel age, siyodo tumi sei pariba, mor onek success-or video agon, mor page-ot agon, mor personally timeline-ot, Facebook iyet, Facebook-ot age. Te olode muiyo olode onek hosto guri ura hintu mui nijeyo success oyong. Jehetu iyot hom besi to ami hobor pei ei bepare. Oneke hi mone goron hi hoi online-ottuni income gora no jai. Asole sei bepare mane oneke hidde income gora no jai, asole tara hi muloto sothik guideline an olode no pan. E senollai olode tara juri jandoi ebong ki honde ei sei hi hoi income gora no jai. To se durot olode ami no jebong, jehetu mor niche olode main Facebook ads ebong Instagram ads ar olode hi hoi Google ads. Ei tinno nineni olode mui ham gorong ebong mor hoddur experience age tomar loi share guri urai marketplace-ot olode tomare lamei dim boi. Mo step-ani judi follow goro ebong dojjo dhurine judi thei paro, aja gorong tumiyo success oi pariba. Iyen mui olode nijottun hintu iyen tomar antobissasan tha puribo. Te mui chesta gurim olode ekkebare 100% gurinei sothik guideline-ani dibar lai. Te jai hok, ibe olode mor olode second batch, te olode mui continuously sale pattung, tobe mor somoyor bepare olode mui sale nw arong, ebong mor personally somossatu olode mui continuously batch-un sale nw arong. Te olode iyot decision luyong second batch, te prothom batch-o olode oneke success oyon, oneke hi oi, juri jeyon doi, dojjo nei, thik age. Te aja guri ami Facebook-or somporke hobor pei. Te Facebook ba Meta jai hon na keno, Facebook olode app-o nangan Facebook, ar company-bo nangan olode Meta, iyen do hobor po bekkune. Te ami ei je iye guri, sara din rat olode ami Facebook lari lari video sei sei olode time ani spend guri. Asole Facebook-ko bebohar gurinei ba larinei hendikke guri income-an ami ani pari, sini olode ami sigibong ebong mui tomare sigem. Aja gorong buji pajjo. Ami olonge suru guri, jai hok, tumi iyot degor bekkune ei Skill Pro IT, iben olode mui personally bhabe hullong, batch 2 age. Te olode basic ani muloto basic class obo ecche for Meta marketing ba Facebook marketing jai hoi na keno. Te aja gorong inni bekkani hobor po, why need free marketing, what is free marketing? E bepare olode ecche first olode ei class olode tomare sigei dim basic, tar pore basic ani sigi sugai ami tar pore advance level ot jebongoi. Main judi ami basic ani olode judi ami no pari, sale ami advance level or ham gotte goi hi hoi ami no bujibongoi. Buyer une judi hon tui bana olode Facebook ot ham gor, mor hono paid marketing no laibo, tui mor lai just olode promotion guri de ba marketing guri de mo product ko ba mo iyeni, mo company bo ekken. Screen diya jar ne no jar, ekkari response gojjo. Diya jai di. Accha, dukkito. Ei do screen diya jar do. Screen diya jar. Ba hono hissu lag gurile ekka more janeyo, olor guri no theyo, haron olode tomar line olode bekkani. Dega jar o? Okay. Okay, aja gorong ikkine dega jar. Dega jai? Okay. Te ami first of all, Net somossa de. Free marketing ebong ei je free marketing o onek buyer agon, olode tara hi san, nok didai tui mollai bana promotion gor, 1 million ba 1.5 million, 3 million, ekken guri olode tara olode hi hon, mane more marketing guri de, mor hono paid no lagibo. Se bodole 1 million judi se product-ko, mane buyer-o product-ko judi tumi 1 million o idu reach guri di paro ba promotion guri di paro, sale olode tore sei binimoye ba 10 dollar ba 15 dollar dilo te. Thik age, iyan olode onek hostor bepar ebong somoyero bepar. Te hennekke guri guribong sini olode mui siyangor. Ibe patte olode ami ibe ikkine sigibong. First of all, tomattun, ja mui iye gorong, mor iye Facebook-ot jang. Accha, mor personally Facebook. Okay. Ibe, na, ibe mor buyer-or. Ibe mui mor iye Facebook-ot jang. Okay. Te ibe olode dor mor Facebook account ba dor prothome tomattun ei je free marketing o ba Facebook promotion no guribatte gele main target amattun USA, UK, ei diyen country-t bej olode amattun target gura pore client unore, buyer unore, client ho ba ei buyer ho jei ekkan. Te olode ami first-e hintu amattun join oi puribo tara group-ot. Tara group-ot join oi puribo. Tara group-ot olode ami group-ot jebong, group-ot je jai. Ibe olode hintu free marketing, ibe hintu monot raiba. Te olode iyen just basic-or lai. Bujebar lai olode jeno ami advance level-ot gele olode ami init no bajeyoi ba jeno no pari, no hoyoi sekken, ba client unor ham pele sekke jeno cancel jeno no jai para sekken gurinei. Okay, nete oje. Your group age, te search dibonge hi USA. USA buy sell. Oneke group agon, hajar hajar ma onek lakh lakh olode member than, Bangladeshi hulon, Pakistani, Indian hulon, sigunot olode join dibar chesta no guriba, patte tumi check guribagoi. Okay. Check guri ure asole hudu location, asole USA kina. Judi USA oi, sale olode tumi siyot olode join guri pariba. Ei je jemon ibe sell and buy USA. Iyot olode ei je Angels California, Los Angeles California maybe. Te olode ami iyot join dibong, prothom join didai visit guribong. Visit guri tumi ekken ja USA group age, tumi 500 bo group-ot join oba, ekko ID-ttun join oya just se homework ani more degele obo asole tumi ham gojjo hina. Te ham guri urai hudu joma rageba, sini olode mui sige dim ikkini. Ei ibe olode tarar oggo iye. Ei je group-o, ja iyot tarar buy sell eje ba buy sell goron, free promotion goron group-ot. Jedo tumi hom besi hobor po asole post don, ekko dai init post don tarar, jemon ei je eta hi somporke post di, ete hi somporke post di. Hintu judi buyer bo hoi di oi, mor hono sell no eje ba mui hono sell no pang, te olode sini do amattun hono capacity nei je ami tarare sell ani dibonge. Bana ami guarantee di pari di hamor upor, hamor upor, quality-r upor olode ami hi hoi guarantee di pari. Ami do hono customer-unore ei doganot tarare tani ani ani olode ami na bole bai iyen lo, iyen gom age, tui iyen hinile ekke no tugibe, sekken guri ami hoi no pari. Siyen olode sompunno tarattun olode depend gore. Ei je something wrong, ami iyot click guri discussion, discussion mane ole iyot ja post guribe iyot guriba. Te muloto mui just ei je easy way te olode degem, ar mor hiju product age ja mor live soler ei hamani, te olode mui just sample akare tomare degei dim. Ei je ibe hi pani filter o, pani filter. Na ibe video. Accha. Ekko mui dol ekko product long. Ei je ei product-ko loi judi ami ham guri, buyer bo dhor, ei je ei product-kun dilo na bole tui ei sobigun ba ei product-kun tui 1 million oi du olode promotion guri de more. Okay? Thik age, te olode aro mui ekkare iben open gorong, mor hiju documents age, sample, Google Docs-ot. Google Docs open ok. Jai hok, hoi honni gelo ibe, o, accha. Ei je ibe. Te ami ei photos-ot click guribong, photos-ot click guri urai post dibong goi ek ijeb. Mor hi net disturb nai buji nw arongor. Mo sound-un no sunile ei response gojjo. Ei je net disturb gorel mor. De. Net disturb. Ho? Net disturb. Screen diya jai ni? Screen diya jar, accha. Ekkari. Screen diya jar nai siyo. Sound no suni o. Sound no suni. Okay. Accha, sound sunile o clear. Accha. Maybe mor net somossa parapang. Okay, good. Okay, ibe sadi 3000 nai. Accha, Facebook-o no ejer. Ibe, ei je ibe olode mor sompurno product-or description. Ei je panir filter je mui tomare de, ei je ibe, ei panir filter, alkaline countertop drinking water filter, ei je ibe, ei filteror ugure hintu ini olode lega oye. Ei je ini olode sompurno olode se bepare description hoitte, title hoitte, product ja age, ei je iyen olode sompurno dol guri olode saje saje, saje sujai olode age. Just iyottun mui copy guri urai mari dimboi ba paste guri dimboi. Tumiyo ekken guri sajerai ba dol guri jeno hono client ba hono buyer, hono customer judi sei product-ko dol dege ba tar moner moto oi olode te click guri urai website-ot je jai te purchase guri paribogoi. Okay, ei je ami patte iyot ecche post-ot. Okay. Purchase. Accha, ami iyot click guri urai iyot jei, SSD and countertop, maybe countertop. Accha, ei je ei product-ko just mui olode ibe dibar lai sangor, ei je ibe. Ei je ibe jekke dilung, te ei je create a post, create a public post, iyot olode tumi just suja nije nije guri gurai ba saje sujai olode ei je sompurno iyen copy guri urai di diba oi. Buyer bo olode sompunno di dibo, jodio ba buyer bo description ani no de, tomattun must be saja puribo. ChatGPT ok ba Google Bard dinedi help lolai olode saje sujai olode tomattun ini hamani guri de puribo. Just mui iyot copy paste dilung, jodi iyot correction dibar tai ba correction guribar tai, ini tumi correction guri pariba. Ar jodi bold guribar sao, aro jodi dol guribar sao, bold, italic age, onek kisu dangor sigon bekkani age. Just ini mui dol olai olode iye guri dongor, sompunno mui bold olode bekkani no obo, just hoyekkan guri guri duri durai dile olo. Te olode ikkini ei description an dilung, description an didai sob nao baton. Judi hono product ba fashion related oi, ba ei je ei dhoronor related oi, mo product ko related oi, ekken product oi, tumi sob nao olode batonno di diba oi. Sibe olode mui advance levelot gele olode se bepare hom, ei je sob nao. Sob nao bot judi ami se iyebo didi underscore, sorry, colon, colon didai sei link o, oi je product link, product link olode mor iyot de age, just ei je shop now, ei je shop now. Accha, ibe, ei je ibe olode mor website. Ei je ibe olode mo website-to di dilung, WordPress. Sorry, iyot ei je shop now button. Just iyot tumi dol olai just ei shop now ekko iye age. Hi age se juri, mane ek hodai juri age. Hi hoi Changma hodai mui hobor no pang. Just mui emoji ekko di dilung. Just ei emoji bo di dilung, shop now. Just tar pore olode post di dilung. Post di dilung. Ikkini buyer bore hene proof degeba, proman degeba je tui ham gojjoj ba eto million no idu, mane eto million o, 1 million o idu tui iye gojjoj. Ei je iye olode pending diar, olode ibe approve gotte hintu jiun pending degebo siunot tumi post no diba. Ikke main olode amattun aro ekkan ham gora puribo, siyen olode ei je mui iyot jangor, iyot je jai, just olode tumi hi guriba, ekkan Google Sheet, Google Sheet ba Excel Sheet, ei je mor iyot de age, ei je Excel Sheet ba Google Sheet, sobse ole better mui mone gorong Google Sheet-ot tumi hamani rageba, haron je manually judi PC-ttun rago olode siyottun ham no obo, mane onek somoy delete oi jai oi. Ei je patte iyot dilung ole group name, group nam, ei je group nam di dilung. Te ibe olode ami ekka dangor guri. Te group nam, iye ei je main olode init group namani. Te group nam huban, ei je group nam olode ei je iben, USN buy sell, ei ibe olode group naman, just ei je copy paste di dila. Just mui degebar lai mui iyot full olode di dilung ekko group. Judi endekke guri ham goro, jeno toledi ekken guri pak no tai. Buyer bo jeno bicche jai olode te full gojji, ar ringi sele te tolendiyo mane pebo bili mone guribo sekken guri. Group name age, te olode iyot agede group member, group member, group members ba group members, ekken group members hokkun, group members doro, ei je iyot ja agon group member, ei je hoi ke 239 K member. Just olode mui subidar lai di dongor. Tumi ekken guri ke ke no dur, direct sorasori olode di diba oide 2,39,000, sekken guri bojei diba oide. Ei je ekken guri olode group member. Just ini mui fill up guri dongor ini bujebar lai. Te judi aro judi ami ekken guri guri aro paste guri di, somoyan olode bej jebogoi, aja gorong olode tumi bujjo. Te olode group members ar olode iyot hi obode? Ei je live link. Accha, ami iyot live link ba ami screenshot link o di pari. Prothome ami screenshot link di, screenshot link, then tar pore olode ami ibe arekka dangor guri di, te dibot dibong di ami live link ba live link, screenshot link, live link. Ei olode ei ekkan, diyen, tinen, seran. Ei seran olode tomar madat ragele obo. Te tumi ikkine live link hene luba, screenshot link hene luba. Iyen olode mui majkane ani dong. Majkane hubottun anon. Thik age, majkane ecche. Then olode mui ibe dol olai just bold guri dongor ba iyot color guri dongor. Sele tumi ini nije nije olode customize olode guri pariba, just okay. Then te ami ibe ei group member bo iyan totally ami maskane guri di. Te olode screenshot link. Screenshot link lobar gele olode jei je tumi post gojjo siyen hengi degeba. Hon huboroi loba, ei je ekko, ei je Lightshot name ibe download guriba. Light, LIGHT, Lightshot, ei je ibe olode download guriba, ei je ibe degor aja gorong, ibe Lightshot olode tumi download guriba, iberoi tumi screenshot loba de, must be iberoi, ar hono screenshot lo no puribo. Ei je mui judi keyboardot PNT bo sabong, ei je mor S arrow olo, sompunno iyen tumi hi guriba, engiri screenshot loba, then mark guri diba, ei je mark button age, ei je mark button, na bole ibe group edok jon member, ta olode ibe olode to post an dega jar, already post dega jar, then screenshot link. Ei je link olo bade iyot aja gorong degor, ei je oggo hi hoi upload to pinterest.com ne hi jai hoi na keno, ei je mego dokken guri dega jar. Aja gorong degor, more ekka response gojjo, degor nahi no degor? Hello. Hello. Accha, degor sale o screen degor o bekkune. Hello. Accha, thik age. Judi dego, ei je iyot click guriba, mekkan iconot, meg iconot. Ei iyot click guri urai already server ekkan te link akare te amare dibo. Okay. Okay, ami wait guri. Te amare ekkan ei je screenshot link banei dibo. Ei je already olode te banei der. Okay. Te age je ami iyen copy guri urai, then ami Google Sheet-ot ragei dibong, jeno iyen screenshot link. Buyer bo jeno amar proman ani jeno sai para, dege para olode. Tar pore live link. Live link hubon, live link bolte hubon judi hono jone hobor peto, tumi more hoi pariba. Live link an aro hubon hoi. Mane live post an. Mane live link hubottun ami collect guribong. Judi hono jone mane jani thago, more ekkari response guri urai confirm di pariba. Accha. Da. Accha, thik age, thank you tore. Ei je ami live link bolte ei je iyot je degor 5 minute age dega jar ama ID bo tolendi olode 5 minute, 5 minute. Ei je ami iyot mouse-o rage rogai right button click guribong, then olode ei je copy link address, ei je copy link address, judi ami ei je iyot ami paste guri di, ode ode hintu ami siyen pebongoi. Ei se pochan olode buyer bo ekdom live, mane live te se paribo, sorasori te se paribo. Te ami siyen olode iyot copy guri urai thoi dibong. Ei je iyen bej dangor ole, dangor oye jehetu, dangor ole tumi hi guriba, iyen just short guribagoi. Short bolte iyottun jiba, Cuttly ba Bitly-ttun jiba. Sobseye better oi Cuttly bottun olode gom. Cuttly bottun sob somoi mui Cuttly use gorong. Te iyottun link an short guribagoi. Jeno bej, ei je bej lamba guri di hajar bisri oto lage. Te ekkan sundorjo lai olode just olode ei je iyottun je jai, ei je iyot link-o paste guriba, then shorten-ot click gorle ei je automatically olode allow the link, link has been shorted. Accha, link shorted oi jiyegoi. Accha, ibe mor login de puribo, ei je sign in dongor ba login dongor, je hoi na keno, mui Google account dinei olode mui duongor iyot. Okay, Google iyot just tumi ekko account gurile olo. Age free gura jedo, ikke account no gorle olode te no de ai. Ei je iyot olode dega jar already. Manage, then copy, then short. Short dile already ei je copy ekkan di dilo amare, ei je copy, iyen copy guribong. Just olode then ei tar bodole olode ami sorasori olode iyen habi di dai. Oh, sorry. Accha, okay. Ei je live link ami ei je short guri olode di dilongoi. Enough. Just ami iyen majkhanendi loi ani. Ei je, ei olode ekken guri fully ja tumi group-ot post guriba bekkani ekken guri olode screenshot link, live link, group member ekken, ekken guri guriba oide ai. Ei je ekken guri guriba, then bayar pore tumi jekke heng guri iyen padeba. Dhoro iyen mui sompurno olode iyen copy guri dong. Copy guri urai nija puribo de ai je. Accha, mui Google Sheet-ot jang, ta sale ole tumi aro dole dale buji pariba. Google Sheet. Accha, Google Sheet, ei je Google Docs ba Google Form, Google Form noi. Ei je iyottun je jai, ei je Google Sheet, Google Sheet-ot jebong. Tumi olode Google Sheet-or maddhome ham guriba de, mui je manually iyen guri dilung, just elon tumare iyen dege palla. Iyottun hintu share guri no pare, iyottun share gotto gele aro bejal, huttun huttun gura pore o iyen manually. Te olode Google-ottun gorle oi olode sohoj. Blank ekkan click gorongor. Okay, ei je, ei spreadsheet ekkan dilo Google-e amare, iyottun just ami Facebook promotion di dibong ekkan nam. Okay. Okay. Same, ei sheet-tan ar olode ei sheet-tan hintu same. Ei sheet-tan, ei Google sheet-tan ar, ei Google sheet-tan ar manually je sheet-tan age, iyen hintu same. Ekken guri just mui olode bujibar lai copy obo na no obo hijeni sang, mui di sang iyot. Loading or. Accha, copy olo. Just olode iyot, ei je iyot already elo mo mone hoi. Bej jiyegoi. Okay, copy paste no or. Ei je bujibade noi nije aja gorong, ei je ekken guri ai. Ini olode ei system-or babe tumi dibade ai ini. Ei Google Sheet-or maddhome ham guribade, Google Sheet-or maddhome. Te olode iyottun mui just ekkan nam dong, App Meta Promotion 1M ba 1M ole 1M, 2M ole 2M ba 1 million oido ami promotion guri dilong iyen. Ba er pore, tar pore ami tare share dibong, mane proman degebong. Ei je share button-o click guriba, denendi aja gorong degor, share button-o click guri urai olode iyottun aro hiju ekkan ham age. Bana iyot share guri urai dile hintu olode ham no obo, buyer bo jeno bekkani guri pare. Ei je iyottun olode just restricted click guriba, then iyottun olode anyone with the link click guriba, iyottun ei je link-o copy guriba, ba viewer age, iyottun editor diba. Editor di dai copy, ei je copy lega age, copy guriba, then done. Done di dai judi buyer bore pado de oi, tumi mail-e pado ai, Fiverr-ot pado ba marketplace-ot pado, Facebook-ot pado, same link. Iyot judi te click gore olode oi, te ama information ani olode digibo ei je. Iyen jekken age, iyeno hintu sekken. Ei je sekken, ei je ami bekkani olode digir. To aja gorong iyen buji pajjo. Ei olode, iben olode free marketing guri denatte aro olode amar hi baki age, iben ami habi di. Accha, iben jehetu ibe pending-ot age, tumi olode age join guriba, 500 group-ot join guriba, ei USA group-ot join guri urai mui jekken guri thik jekken guri post di dilung, dege dilung, sekken guri saje ragiba. Ei sekken guri urai mane hoijon agon group-ot, hoijon sini bekkani collect guri urai rageba. Tar pore buyer bore jekken age sekken guri olode diba hoi, ei je ibe. Ei je ibe. Ei ibe olode diba. Oneke buyer-or page no tai. Te sei page creation hendekke guri gura pore, tar lai hendekke guri access lo puribo, hekken guri ta Facebook account login sa puribo. Sei bepare olode aro onek durot age. Te sini olode step by step aste dire olode ami sigibongoi. Te aro ikke ami hi aro hi bagi age, mui judi iyot jang, sorry, iyot. Accha, ei je iyot, ei je mui degelung, ei je why attractive headline and description, iyeneo degelung, iyeno degelung, ei je iyeno degelung, Ar description-o degelung, description bolte product description, ei je buyer bo dibo, tar judi description thai, product somporke lega thai, te olode bekkani dol guri sajei dibo. Ar judi ba tar no thai, tomar nijottun mada gamenei olode obossoi ham guri de puribo, dol guri olode description sajei de puribo. Age olode product research gura puribo, asole hon dhoronor product thai ibe, hon related, ei sekken se sai tumi description sajeba nije nije. Te tarpor aro hi agede, ami iyot jei. Te olode ei diyen ses, te olode post image. Do mui ei je post image degelung, ei post image-o je mui tomare degelung, ei je ei image-un hintu ba sobiun onek dol, dol guri sajeyon. Jehetu mui hono graphics designer noi ebong mui nijeyo no sajang, te olode mui buyer bore hoyonge, tui nije saje sujai de ba graphic designer ekjon hire gor, dol guri saje de. Joto dol obo sobi, product, toto impression rich ba attractive customer oi do hintu show guribogoi dol guri. Siyen do aja gorong tumi hobor po je dol ole bekkuno idu reach gore. Hi hoi, hono ekkan jinis dele hinibar mon sai sekken. Ei olode attractive olode description ba IKC. IKC ba attractive, effective, ini je eki related. Te olode how many accounts are needed for Facebook marketing? Iben olode age hoibo amattun Facebook ham gotto gele, Facebook-or ham gotto gele must be 5 otte 10 Facebook account lagibo tomattun. Aja gorong tumi sini collect guri rageba, mui hoi dilung must be. Karon olode Facebook je advertising-or ba issue age, onek restriction-or bepar separ age, sinittun bajibar sele ba order-ottun cancel hebar no sele amattun balokkani ID olode collect guri raga puribo. Aja gorong buji pajjo ei je ibe Facebook marketing-or lai hoibe. Tui do olode, sorry, tumi olode ekko ID-ttun bej tumi post guri paribade tin otte pach bar. Ar judi er upor bej post gorogoi, Facebook account hintu loge loge restriction guri dibak, disable guri dibak. Mane ekko Facebook account-ottun tumi daily pach bar share guri dibade. Othoba tumi ekkan ham guri paro, just olode tomar page-ot, ei je ibe olode dhor mo ibe ekko page. Ei je ibe mor page dhoro, ei je mo page-ot olode mui init post gullung dhoro, post guri urai, ei je iyot dhoro mui post gurilung mo product somporke, post guri urai hi guriba, just toma ei ID-ttun, fake ID-ttun hi hoi share guri urai sei group-ot, ei je group share-ot click guriba, then olode ei olode ei je group share to a group, ei je group-ot click gurile already tumi hon group-ot share guribar so, ei je jemon ibe mo group-o Skill Proof IT Freelancing Institute, iyot just olode tumi share guri diba. Judi hono prokare description ligibar so, just iyot tumi dol guri ekkan description copy guri urai, just mo seddur no lager, just iyen mui degeballai iyot copy gullung, iyot dol guri di dila. Ham ses. Te mui ini style-e di dong ba dangor guri di dong. Ei je ittun just di diba, then post di diba. In post obo, post oi jai screenshot mari rageba. Mui jekken guri screenshot maribar huyong sekken guri rageba. Ei je post, share to your group, te view post. View post-ot click gurile se group-ot sorasori ei je pending-ot age. Mui judi mo group-ot je jai, iyen approve gorong, olode iyen already approve oi jebogoi. Te iyen olode screenshot mari rageba. Buyer bore. Ar ei je live link do, ei je just now jibe age, iyen hintu live link. Right button click guriba, copy link address, ei je iyot de age already. Mui mulot olode iyen free marketing ba Facebook promotion under-e pore. Jehetu amar hono Facebook promotion-or jehetu ami ham no guri, tao basic-ani jananagan hintu iyen olode amattun obossoi jana puribo ebong janana usit. Haron basic-ani judi ami hobor no pei, buyer bo olode unprofessional tumi. Sekke olode te Fiverr-o iduyo tare report di paron, Upwork-o iduyo report di paron, te olode order-o te cancel guribar chesta guribo sekken. Te judi ami no jani olode ini, ta amattuno hosto lagibo, tattuno olode hosto lagibo, hobode waste my time, ta somoyani olode nosto guri urai, te iye guribo, report di dibo sekke. Te ei olode muloto ei je ei hamani elo, how many accounts are needed for, iyen aja gorong bujjo. Ebar olode tumi more hiju proshnoyo guri pariba, hudayo hoi pariba. Mane hubon hi no bujila. Tarpor ami aro next step jei paribo. Hello. Haror hiju iye age. Hello. Da, da. Accha. Te aro honna Bhante, aro honna Ujjola, Sohel da, aro balok jone agon. Tomar judi hono hissu mane hobar thai ba janibar thai, proshno thai hoi pariba. Apatotto proshno nei da. Accha, thank you da. Thik age. Tahole ami next step jelloi, judi haror hono hissu iye no thai, ami next step jei pariloi. Ikke olode main amattun iye gora poribo. Buyer-o jehetu page no thai, page, ekdom page no thai, sei page-o olode ami tare create guri dibongoi. Accha, mui je iyet gejilung, mo page-ot. Accha, page. Page, accha, page-ot click gurilung. Page-ot click guri orai. Okay. Click oye nai no. Dega jai. Accha. Okay. Page-ot click, page hi somossa? Accha, okay, page-ot elo mone hoi. Hijeni hobor no pang, mo account-o ibe warning-ot age, page create gora jebo na no jebo hijeni, somossa nei, Hijex collection. Accha, okay. Just page-ot click guriba, aja gorong tumi do jehetu bekkune page huli jano, tobe business page, ibe olode muloto business page for client, ibe olode client-or lai ba buyer-unor lai olode ami dhoro hono ba tumar, tumi client, mui seller, tumar page nei, tumi more do haman, na bole tui page-o create gor, business manager oitte, Facebook marketing sob bekkani gor, mui sei binimaye $50 dim tore, just bekkani tumattun gora puribo, just create. Iyen do no janibar hissu nei, just ekkan olode sample hisebe page dong. Jeki Fashion. Jeki. Accha, Jeki Fashion dilung. Category olode obossoi fashion related thebo. Fashion model ba je hono ekkan dil, fashion style di dilung, just ei bio. Bio olode iyen do hobor po je ami Facebook-ot do di, amar personal profile-ot do di bio. Just mui ekkan hiju di dilung, we are provide SIG is high quality product in, ami ei je dhormo Los Angeles, Los Angeles, accha, Los Angeles, America di dilung, America. Iyen di dilung, just iyen, ei je hi bul iyen ai, America. Then create di dile obo. Ar iyot do hiju onek iye age, slide show oitte created now, page image to your page, add more details. Okay, page olode already hula gelo, bas buyer-or website, okay, mor buyer-or website agon. Ei je ibe olode mor buyer-or personal, sorry, are, hono krome bul ole ses. Accha, ei je ibe mor olode buyer-or ibe admin. Jibe mor je page ba mo buyer-or page ba judi iyot phone number thai, phone number di diba, address town, city town, Los Angeles, Los Angeles, Los Angeles, California, mone hoi iyot do California deya usit elo amar bio-t. Jai hok, siyen olode mistake oye, zip code. Zip code just mui ramatte code-to dilung bujebar lai. Then iyot open hours ba on hours age, always open. Tumi ini select guri diba, buyer-or hokke hokke open thai ba on thai, sini ole tumi just select guri di dilo. Just mui always open dilung, next di dilung. Ini no janibar hissu nei, te olode ekke main cover photo. Onek buyer honde tui slide show de, slide show akare olode iye de, tui cover image de, profile de, cover image, slide show. Te olode amar hoddur, page, FB page cover photo size. Ei je cover photo size hi, hodok, ei je eto by eto. Eto by eto. Thik age, eto by eto. 851 itte 315. 315. Just mui bujebar lai hi di dilung ekkan banner cover photo. Mui siyen tomare hakke degem boi, iyot cover photo. Te olode, sorry, ibe olode, oi je cover photo tole ugure ibe profile. Ei je just ibe profile lo, logo under-e diba. Jemon logo. je iyot di dilung logo, ei je profile FB, FB page, profile pictures. Ei je ekken ekken guri ei je iyot dega jar 2048 by 2048. Just Canva-ttun jei jai tumi sini guri paribagoi. Ini honno no parede honno hissu noi. Ei je jemon iyottun ole customize guri pari. Iyottun just dol ollai mui iyot ei system-e di dilung. Just add action button. Ei je add action button-o hintu olode iyen onek important. Judi buyer-or website thai, then ole tara website-to iyot connect guri diba. Judi no thai, just next diba. Ei je add button-o judi click guri, customize your action button, ei je iyottun hi diba? Ei je book now. Iyot mui tomare ekkan main ekkan iye degang, mane share gorong. Ei je iyot balukkun olode button agon. Mane hon related, hon button-no, mane hon business-or lai, hon button-no olode de puribo. Ei je book now, book now hejdi, book now olode jara ei je appointment ba hono ei je ticket habon ba plane-or ticket, flight-or ticket, garir ticket, ebong ki je doctor hana je ticket booking oi, booking tuking oi, sini lai olode hintu book now. Jemon olode ei je ei fitness, ei je well and fitness se related age, oi jara massage goron, body massage, todi massage, je buyer bo jodi hono ei dhoronor service de, tahole olode book now. Ar jodi buyer bo jodi hono business gore ba lead proyojon, lead do hobor po asole customer bej guri proyojon na bole mor ei company-t edok jon customer lagibo, tar bodole hale olode sign up. Sign up olode hintu iyen lead or lai, lead generation or lai ibe. Te start order. Ei je iyot degol already open a website for a restaurant. Hono hissu direct judi online-e beja hina goro, sorasori olode order button di diba oi. View shop. Buyer bo judi hono ekkan fashion related thai, je ei je dhoro iyot mui jehetu ekkan copy guri annong, ei je mui sorasori degang, ei je dhoro ibeyo hintu ekkan olode e-commerce site. Judi hono buyer-or e-commerce website thai, e-commerce business thai, sei khetre view shop-ot thebo. Haron Facebook ad button-ot je call to action button, mane ACB, ei je AAB bot ba add call to action button, CAA, ei call to action button-ot diba hoide view shop. View shop dile Facebook-ot je ei view shop-ot digibak, ekken guri thik olode shop now click gorong. Ei je view shop-ot judi click goron, page-ot je jai, sorasori olode ei je ekken guri ta product-kun digibak, price hodok, hoddur related, hoibo review agon, ta pro service hekken, ekken guri olode thik diga jabo Facebook-o bidireyo. Te olode Bangladesh-ottun available noi, ei je get tickets, bekkani olode di age, send message. Judi ei je mo dokken guri hono ba trainer, trainer-une do onek somoy hiju sigebar san ba direct message do more, tar pore WhatsApp message age, call now, hono hissu direct judi tarar call proyojon oi, call now button, send email, judi hono email loi proyojon oi, email, contact us, contact us bolte sorasori number. Number bo add guri dile olo. Ar judi ei je ei ama website-ot hintu judi hono traffic drive anibar sei, drive traffic ekei, bekkani ekei. Ei je drive, mui hintu ekko traffic akare ilung. Ei je mui ta website-ot jai onek somoy spend gurilung, hoyek minute, nanan dhoronor button-ot click gurilung, product view gurilung, hintu mui tar mo data-un hintu te collect gorel, already website-o collect guri lol, mui hudu hudu click gurilung. Tar pore te olode porobottindi te more target guri urayo campaign sale pare, jeno mui aro ei product-un denei mane hinibar moto mon manosikota thai para sekken. Data-un hintu already collect oi jalloi. Tar pore se bodole ei je learn more, mane traffic visitor barebar sele, website-ot visitor barebar sele ibe de puribo, YouTube-ot video sebar sele ibe, ar group-ot judi member barebar sele ibe, ar indi do bekkani hobor po, play game, buy now, ei je bekkani. Te olode mui jehetu ibe shopping campaign ba olode e-commerce related, se khetre mui hi dim, view shop di dim. View shop di dai just olode next, ei je view shop on Facebook ba link on website. Jehetu Facebook-ko ikke Bangladeshot lai available noi, mane shop create gura onek critical, te olode mui just link on website-ot di dim ba website-to olode mui just iyottun copy guri urai ba product link dilung, mone goro ibe website, then website link sorasori jeno mo website-ot je jai ei product-ko purchase guri aron add to cart guri urai. Okay, done, done oi gelo, button-no olode already set up olo, then olode ami next-ot jei. Okay, next-ot jei. Next-ot. Okay, next, then WhatsApp amar no lager, skip dilung, invite friend, next dilung, hono ini proyojon nei, hono proyojon nei, done. Okay, done olo. Already ekkan page, business page olode already oi gelo goi, sorasori sei business page-ot switch gurilong ami. Ei je switch gurilong, already not dilung, ei je switch gurilong. Ei olode tai je business page-ot tumi product-kun, ei product-kun judi upload di dai, tumi ei je upload dila, just ekkan link, mui product link di dilung, te olode ei je post di dilung. Ei je ei product-kun tumi prottek group-e group-e 500 group-ot, daily 500 group-ot tumi share guri pariba ba 10-so. Mane ekko account-ottun 10 bar share guri pariba. Ei je share now do age, mui ole jehetu degeyong, share now-t click gorle, ei je, sorry, ibe hudu je share now, share now, just group. Judi group tai ibe profile-ottun je jai share de puribo, je ibe jehetu page. Okay, iyot olode ei je cover photo, tomare je huyong, buyer-une slide show san, onek somoy hi hi san, se slide show dibar lai. Age hintu slide show de jedo, ibe jehetu professional page, age olode classic page elo, se option ani init dega jedo, ei je upload photo-r pore, ei je create avatar-or ibe bodole hintu slide show akare hintu elo. Ar ami ekko just sample se asole oi kina no oi. Ei je hintu no obo, slide show no obo. Classic page ole thigei odo, jehetu professional page, ibe hintu no obo. Slide show, slide show olode ekkan dol lai, rijubar lai page-o. Dol lage slide show ole. Ekkanor por ekkan eje, ekkanor por ekkan eje, just change dile olode change obo, hono slide show no ebo. Te olode hennekke guri ei design ani guribagoi. Siyen do asa gorong je tumi hobor peba, mui olode mo personally bhabe oi je Canva-t jang ai, Canva-t je jai. Amar size hodok elode, oi je size hodok elode, more ekka response do. Size, accha, profile na cover photo size. 820, ibe olode according Facebook cover display size. Accha, ibe mobile or lai, ar desktop or lai olode ibe desktop or lai. Accha, mui desktop or lai guri dongor 312 by 400, 400 hodok, 440, 312. Accha, sorry, 640. Just create diba do, Canva-t ei ai. Hono hojone message didon nai. Open, okay. Iye, bhante, hiju hobar siyon nai, hand raise utte. Accha, somossa nei, mui again dim. Somossa nei. Accha, okay. Ei je create-ot je jai, create je jai olode tumi jehetu Canva do hom besi je hobor po mone gorong tumi. Canva-t je jai ibe mor pro mone oi, di je personal upgrade. Ei je create-ot je jai, ei je customize age. Just create a design, just customize. Then olode amar pixel, sorry, pixel na, ei je hi olode 312 by 640, 312 by 640. Okay, then create a new, create a new di dilung. Just tumi iyottun dol guri sei related under-e, ei je ei related under-e tomar buyer-or je product related, sei related under-e page-oi, cover page olode saja puribo. Ibe hi? Ibe switching guri eje oide. Mone oi size-o no mile oi. He? Di mile de. Okay, abar dong. WhatsApp-ot dede more. WhatsApp-ot. Mo Teletalk number bo. Okay, mui link again dongor de. Acha, WhatsApp-ot dabbore padey ong. Bo. WhatsApp. Okay. Join do. Okay. Acha, admit. Okay. Camera off gor, slow mari. Acha. Screen dega jar, te olode amar iyot hi bul oye? Hiju ekkan bul oye, ei size-o olode no milelloi. Size-o no miler. 820 by 312 obode, accha, 820 by 312. 820 obo udi. 820 by 312. Ser age yo 820 by 312 for Facebook cover page only ibe. Accha, ibe mone hoi oi jebo goi. Ei je oi jiye. Te olode tumi Canva-ttun just dol guri design guri da. Pro judi use goro, bekkani dol dol template piba, dol dol template. Bekkani iyottun use guri pariba goi, dol dol template. Ei je bekkani ittun premium, bekkani premium tumi olode pei jiba goi, pro, pro, free yo piba, pro yo piba. Ibe olode mone hoi pro. Pro, pro, pro. Ibe to pro luyong. Just olode ibe ei je mor ibe client-or ba business page. Business page tumi just henguri sajeba se logo bo di dile oi obo. Hon logo bo? Buyer bo je logo bo di. Buyer bo do ei logo bo di di, ibe olode mor company-r logo, ba ibe mor lai. Ei je ibe olode mor company-r logo, te olode tel obossoi logo bo dibo, te olode iyot just ei je ei sobibo iyot ani unai bojei dibagidi ekken guri. Just mui olode sample hisebe iyottun di dong. Okay. Accha, fitness, indo bekkun fitness-or upor. Accha, dhoro ibe logo, buyer-or logo ibe. Te olode tarar company bo naman di diba, mo company bo naman hi jeno? Oh, cleaner, accha, countertop filter GPT age. Mui just iyot copy paste di dilung, GPT bad dilung. Dol guri tumi ini sajei sujai di diba oi. Ei, ibe ole tar naman. Ibe ole tar naman. Accha, ini ami habi di oi, habi di. Habi di, hissu no lagibo. Just tumi iyot page-o naman di diba ba ei website-o naman di diba dangor guri, more info. Ei je more info-t hi hi di diba? Buyer bo judi hoi information do. Just indi mui habi di dilung. Information ani do, mo phone number oitte, mor business website oitte, ta pore ini olode, oi sorry, ei je logo dide, logo olode jemon phone number logo ba WhatsApp number logo, ei je Elementor AI, ei je Element dega jar, Elementor AI search dile olo, na bole, ei iye logo WhatsApp, WhatsApp logo di dile olo, WhatsApp logo di dilung. Just indi logo di dile ekkena dol lage, dol oi. Ekka manansoi oi. Jeno hono customer-o nei ai judi iyot ejon ba sei paron de je. Iyen ole bekkun do puro deyongor, more hi access denied guri don nahi hijeni. WhatsApp logo. Accha, WhatsApp logo ole tumi ei je just mui ibe bujebar lai ole di dilung. Ekken guri serial-e dol guri dege para guri tumi di diba enguri. Tar pore se pore pore website, tar business address, tar business location, ekken guri step by step guri olode di diba oi. Ei je jemon ibe. Ei je mui ar hissu no dilung, just tumi bana sibade. Aja gorong ini buji paccho dol guri. Joto dol guri sajei di pariba, toto buyer-unor hi hoi, tarattun gom lagibo. Download dong, download di dilung. Ar same guri olode tumi just Canva de ai create a design-ot je jai, profile size, profile size hoddur age se onujayi Google-ot search di jai, na bole Facebook photo ei je profile size dile gai gai ebo. Iyot, accha, ibe download dong. Okay. Ei tab-an olode habi dong, ibe do no lager ar. So, ibe habi dong. No lager WhatsApp, no lager. No lager. Okay. Ekkani deri. Just olode ar olode mui download no dongor ai. Tumi download didai share-ot jiba, download diba, then iyot download udibogi. Download udi udai ei sekken guri post-ot mari diba, ei je ei cover photo-t olode mari diba, te olode cover photo, ibe olode profile photo iyot di diba, di dile te olode tare screenshot didai, na bole to page-an ham ses. Ei olode amar hoddur gelo, hoddur gelo. Accha. Dega jai, suna jai. He? Accha, suna jar ne no jar olode hoyo. Accha, ibe amar aro ekko gelogoi. Facebook business page set. Facebook? More no deo. Accha, mui agong na inni? Oh, more connecting loss. Accha, mui hi, hello, ecchongo? Accha, mo edokkon do gai gai bok bok gojjonge. Mor do dega no jar. Accha, iye, Bhante, ekke dega jar nai, janej? Dega jar nai janej ekkene. More ekkani message dega jar nai. Okay, aja gor, ode, Bhante, ode thik age, dega jar. Te ei je ami hi gurilong, ei je tumi Canva de ai, just download diba, share-ot click guri urai, download click guriba, download option ebo, iyot olode ei je ei color, ei color-or olode download ebo. Download guri urai ei je download dile download obo. Te olode upload di dibagi. Ei je iyot, ei sorry, ei je page-ot upload di dibagi cover photo ijebe. Te ikke amar hoddur jelo. Te ei je eddur porjonto ami hintu already gelongoi, Facebook business page setup porjonto gelong. Ar olode ei je ar do hono hissu bej nei. Just iyan olode hintu already. Accha, ikke suna jar da? Hello? Hello? Oh, accha, sorry, sorry, ei microphone no off agede, ikke suna jar o? Accha, okay. Recorder, ei microphone no off oye de. Ibe off gocche olode. Accha. Ei je mui jiyen huyong, muloto ei je iyottun banner-an click guri urai, ei je share-ot click guri urai, then download, then abar again download dile download oi jebogoi. Ei je iyan olode already download oi jabogoi. Etokkon hintu ini no dego mui mone gorong, haron iye sound-o suna no jar, iyeyo suna no jar. Accha, iye already olode download oi jiyegoi mone hoi. Completed. Accha, download completed. Accha, oye nai se. Accha. Mone hoi no oi. Hudu download oye hobor no pangor. Accha, ikke te olode. Accha, ibe download oi purok, download ole. Tar pore ami siyot upload di dibong. Accha, okay, download olo. Then olode sei page-ot je jai, just iyan do jehetu indi do pariba, do hono hissu kothin ham bole noi mui mone gorong. Hudu download olo no bujinei. Accha, okay, iyot health and hon file-ot download olo. Hon file. Accha, iyot SSD-t. Accha, mui drag guri anilung, drag guri ura iyot. Accha, SSD-t. SSD, ei je iyot, ei je. Ibe olode page, cover page, cover photo bo iyot. Just olode ei je design hintu perfectly hintu oyegoi. Ei je size-an hintu mile, just save dilung. Save di dai already ologoi. Ei olode muloto ei ini muloto olode basic, aja gorong hom besi hobor poyo ba hobor-o no po sekken. Ei olode iyen basic olode marketing online. Judi hono buyer sai, na bole tui mollai sudu bana 1 million. Accha, bana olode 1 million, 1 million ba 5 million. 5 million o idu tui promotion gor, 5 million promotion. 5 million promotion just je ibe olode mui dilung 5 million o idu tui promotion guri de. Ei olode muloto ei haman, basic kan olode muloto iyen, hiju hocche. Bhante, hiju hobe nai? Hello. Accha. Bhante, oh, accha, da, hoi paribi. Accha. Da, ode, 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 right. Ei je dhor tui ami jiyen collect guri long hoi omille Google Sheet-tan. Accha. Ei je ami je group-ot jelong, group-ot hintu omille degeyong. Group-ot mone hoi Google Sheet. Honna holler sani? Ei je mone hoi ibe. Accha, 1 minute de. Call ecche ekdom dilung. Ei je da iye GB hor CBI je ami iye gurilong na, Google Sheet-ot anilong, jemon group name age, group member, group member bolte ami hoike 200 hintu 39 ke piyei. 39 ke bolte iyot prai do 2 lakh. Ei 2 lakh hoi hajar, 39 hajar eje. Ekken guri tui hiseb guri urai, totally hiseb guri urai hintu tolendi count oi jebogi, hundi mone oi count oi. Ei tolendi mone hintu count oi, bekkani init iye guri urai. Ei je 17 count, ei 17 count bolte ini mone oi iye oyede count an ini noi. Ei ini ijeb guri urai olode just tarare degele obo. Jehetu 10 lage 1 million, ar olode 20 lage do 2 million, sekken guri ai. Nijottun ijeb guri urai, tar pore totally bojei dilegoi olo. Na bole ei mor group member. Teyo asole debode thik age oi. Ei sekken. Aja gorong bujjoj, aro hiju hobar tele hoi paribe. Okay, good. I forget to say we have the landing page. Do you want to link for that? Okay. Ei je honna tille nai. Accha. Da iye, iyen mui ageyo huyong je hoi Facebook. Ei je ma, accha, ibe do mo iye. Mui Facebook account-ot dugong. Ei je pending-ot elode noi ama post-an, je age tumi test guri siba, test bolte post di siba, asole iyen approval system nahi auto approve, jigun auto approve obo just sigunot tumi post guriba de. Haron olode oneke spam doron, approve no goron post ani. Ar mui tomare bar bar hongor, judi ami advance levelot jei, aja gorong hellettun duri advance levelot jebong, sorry, porsu din hoite advance levelot jebong, tumi olode fake ID ok ba no ID ok ba puron ID ok, paj hoite 10-so tumi Facebook account collect guri rageyo, haron advance-ot gele must be lagibo, lagibo, mui tomare bar bar hongor. Je jattun tumi collect guri paro na keno, olode tumi collect guri rageyo. Minimum tomar paj hoite atto bo account tha puribo, Facebook account, fake ok ai real ok. Real account oi olode ham gora no jai. Real account oi ham gotto gele bijal, senolle olode fake account enough. Fake account tumi collect guri rageyo. Ar je mui degelung, iyeni hi hi mui gurilung, sini olode obossoi hamakkai bekkune homework guriba ebong nijoro practice obo, monot uthebo. Te amar hi age aro? Mulot olode ar do nei. Aja gorong ar do nei. Judi haror hono hissu question thai olode hoi pariba. Mui ja parong chesta gurim. Haror hi, mui olode time moto guri hi hoi.